Балаларды қорғау күнне орай Зета дүкенде мерекелік акция өтті. Кішкентай сатып алушыларға сыйлықтар беріліп, аниматорлар көңіл көтерді. Қол жетімді баға және тауарларының алуан дизайнымен көптің көңілінен шыққан Зетаның Ақтөбеде 4 дүкені табысты қызмет етіп келеді. Зета дүкеніне барған кішкентай сатып алушыларды бүгін аниматорлар қарсы алып сыйлықтар берді. Компания осындай акцияны балаларды қорғау күні мерекесіне орай арнайы өткізді. Тұтынушылар арасында балалар көп. Өйткені үй мен кеңсеге арналған сапалы өнімдерді үлкендердің басым бөлігі дәл осы Зета дүкенінен табады. Зета магазинінің постоянный клиенті боламыз. 3 жылдан бері осыны зат алып тұрамыз. Постоянно. Бүгін ол кішкентай болса да зат алуға келгенбіз. Мұнда қызық, ана аниматор аю жүр екен. Кірген кезде балама ойыншықтар беріп қуантыватыр. Зета магазин көптеген заттар аламыз. Мұнда үйге керек нәрсенің бәрі бар. Майда шеде ыдыстан бастап, кез келген жиһазға дейін. Өте тиімді бағада, кез келген халыққа қол жетімді бағада. Мен Зета дүкенінің күнделікті тұтынушысымын. Бұл магазинге біз айына тіпті күнде келеміз деп айта аламын. Себебі үйіміз жақын орналасқан. Бұл дүкенімізде үйге арналған тауарлар да бар, жиһаздар, дивандар, комодтар неше түрлі, және сонымен қоса ең бастысы әрбір әйел адамға күнделікті үйдегі қолданысқа керекті ас бөлмеге ыдыстар, ас бөлмеге кез келген жиһаздар, тауарлар, және де үй жинауға арналған ванна наборлар да бар, кез келген, және де балаларға арналған ойыншықтар да бар, баламызбен күнде келіп ойыншықтар да аламыз. Бұл дүкенде қала бойынша ең арзан бағалар деп айта алар едім, себебі үнемі бағаларды салыстырып отырамыз Инстаграм бойынша. Компания мектеп және мамандандырылған мекемелерге, сұлулық салондарына, қонақ үй, мейрамхана бизнесіне арналған жиһаздарға, мәжіліс залдары мен кинотеатрларға арналған орындықтар мен креслалар, корпус, жұмсақ жиһаздар және жабдықтар шығарумен айналысады. Бағалары өте тиімді, таңдау кең. Құрметті Ақтөбе қаласының тұрғындары, сіздерді Зета дүкендерінде күнделікті үзіліссіз және демалыссыз күтеміз. Біздердің мекенжайымыз Аққу сауда үйі, Сәңкібай 101А, және де 12-ші шағын мультик ауданы 16-ғы, және де Ғазиза Жұбанова 39. Сіздер біздің дүкендерімізден үйге керекті және де кеңсеге арналған тауарларды таба аласыздар. Сіздер үйге арналған тауарларды өте қолжетімді және де жеңілдікпен ала аласыздар. Біздің дүкендерімізде өте жоғары сапада жасалынған тауарлар. Жұртшылық үшін жиі жеңілдіктер ұсынылып, тауарлар таңдауын арттырып отыр. Мұның бәрі өз кезегінде дүкенге арнайы келетін тұтынушы қатарын көбейтті. Егер тауар сатып алсаңыз, үйіңізге 3 күнде жеткізіп береді. Мұнда Каспирет бары, Халық банк арқылы бөліп төлеуге мүмкіндік жасалған. Жұмыс уақыты өте қолайлы. Таңертең сағат 9-дан кешкі 8-ге дейін қызмет көрсетуге әзір. Зета дүкендер желісі 12-ші шағын аудандағы Мәншүк Мәметова көшесі 16-ғы, Ғазиза Жұбанова көшесі 39 және Сәңкібай Батыр даңғылы 101А, Шохан Уәлиханов көшесі 9 мекенжайларында орналасқан. Келіп, өзіңізге ұнаған жиһаз бен үйге қажетті барлық затты тиімді бағада сатып алыңыз. Амангелді Табайұлы, Жанәділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.